Kalam ta kamei gay e. Kumna sei, tingkum rui daina khat tuang anniversary celebration mei naina pu rei rui na, Ravguangc rui na kanei khang suaihiam gaymei azuh tiilou mak khang ta thuanc ku thayna bam khang ta, reyliam khou congrats lou e. Kaneimei khou, Holy Name Catholic Church tuang chabuan chanu sw lungc na ke, mi guayna khang gaymei tuang example tilialouna, Holy Mary swlou kanmei, hei khang tei ni congrats lou ni e. Kumna, kathumhmei khou, ngana rui na khat puanna, kaguayna ta makuat tanlouna, boliauna sw bammei ni kasiamh twna, kaimei puipu swna na kuaymei ta, sin suina sialouna, Ravguangc na kahawmei tuang lung kati lungclou bammei, hei numei khang ta, kumna, tei congratulate lou tuang the. Kumna, kanei sei hei 41 tangmei tuang anniversary celebrate sw bam the. Kumna church bi hang rui, wish lou e, Golden Jubilee ni celebrate sw o, Platinum, Diamond Jubilee ni celebrate swmei sw dio. Kumna, Platinum ni swmei sw dio. Kumna Centenary nganvna, celebrate swmei na punai swna lungc bam dio twmei kumna wish swna na kan the tu de. Guayna kaganv saswlou nimei khang kaganv tiilou twna, kaganv sinsina, meic guayna lon tang ti tina louloumei khang ta, louloumei kathui tini daina gu pi tuang the. Dai hei karou pey khat lu sw ngai kanmei tei, aniu nruangc la thu suan bam the kum chau tiki kabou thai thuk ni ranmei nai tha kata, kakun kha kau lana, than than lana, halou ha swlou ta pu tho twna ta ma swlou ta ni tuang the.